Mayambo ahna magtada kang lalepong original gi maikadagi mayambo amukka hana tarab nokchari ngasi soigi subscriber ama khana thabira po wari ma mayangi mafamda khudol tamjargi haiduna puduna lakchari wari silan thokchakiba matamda soikiba lankiba kaya yorbasu mayamna nungsibiduna ngapi haiduna hajari wari si hodrane mongana channel asibo mapung phanbada saruk jabi boina adom adomna like amadi subscribe share to biram haiduna hajari adudi wari shaukjarage wari asi yamna sunungsiba yamna sukiba wari amakakni aikhogi lekaigi iyamba male government gi service to maramna iyamba si mayum asingbada laite quarter da lekhiba kuirabani magi masa mari poi masa no pa ahladudi sahi kumathe kuni thoi muksure makhata ba masa no pi ani phaibok poi masa no pi ani dudi sahi tara nipa muksure masa no pi phaibo ani dugi makhada masa no pa tomba amusulai atomba dudi sahi tara ni thoi muksure masa no pi ani dudi maboki manakta lei masa no pa ani duna mama mapa gi manakta leikhi iyamba sigi masa no pa ahladuna masal no pi ani sibu yamna luna tawjai adabu laibak thiba thodokti mabongdu yamna kana narakhi layong khangdana miyoi kharana lai oknabani hai miyoi kharana lokhulana nabani hainai adabu masano pa ahladudi hospital pukhatuna laikatnakhi numit manga nimuk leiraba matungda laikatna bangamdana masano pa ahladusu adamak sikhi adamna sibaduda iyambadasu yamna mathwai nungaitana masagi asiba hakchang adubu mayum lomda sibagi purakhi asumna laikagi miyamsu mathamanga pangthoknabagi damakta sinba langbo loinare adabu yamna tahoidaba thogdo amadi aduma oire haibadi paw phawna hodabana asibagi mathamanga mado iyambana leiriba quarter adomdagi sinba langbo loire haidana hairakhi aduna thogdo asi ani thokna sinba habado thoklei adabu karidi upaile singkhrabadi singkhre haiduna iyambadugi masanupa ahladugi hakchang ado mai thaba horaklami masanupa asi akhina poloidiba asi ahingi matandani asumna son mai tharakpana nongalamdaida loide poloiba do giati ki thang pai badudi makhura thopa mana pai nongpurak ngalabani mangdagi karakpada mayamsu loina wanare imung manungdusu yamna wanare kaparo laubaro ahing naga tumna dabane laika gi miyamsu yumda pathanaba loina sangnakhre nghak leiragadi masanupi phaiboktugi ahaladuna kaptuna dada hairaga lao hairaga nang chakhrabadi aikhoi le hobotale haiduna yamna kaplami mabungi pham thaba loiraga duk thamai thadana kaptuna asuki matik thamai sokna korami asmasum kaplambadagi masanupi ahaladusu tumena laikre aikhoi mayamsu kaplambadagi tumena laikribasi kadarobano haiduna yingluba matamdadi masanupidusu adumak siraga leiramkhi siramliba mawong mataw adusu lai khurambagi mawongda khuru khudak kullaga adum khuramlaga sirambani yamna angakpa thogdoni madu aikhoisu yengbada yamna sunungsi adubo upaidi leite warabasu wana masaladugi mathomanga amuksu loisile matamna sumasum chakkibana aikhoisu numidangi matam oire giati gi thang paiduna seba phangliba makhura adusu aikhoina sangba tare ahing do numi khudingi nungtigi oina ahing lekpado mayam so hongnarami adubale horiba masal nupi atombi dusu kaptuna adumak lekhi masigi amadi mabungi pham thariba kaadada adubo mayamna asumna hainarami ibema phatini nangna adugi kaadada sangsilaga toribado asi hairaga masal nupi atombi do amo mama mapagi kada amu pusili adu oirabasu ngahak hekta pathanabaga kaadada hekta sanglaga kaptuna adumak leirami saksu sade mana tawriba matawado aikhosu yengba ngamdre matawadu ubada amamuksu wanthai gyan tare adum kaptana lei atai kadasu sangsya habiyadi pham thaba kadada adumak leike hai nupi masadugi masadusu yamna solabanina drip yalaga tummi hidaksu kapsille asum tawdana nongan khrei machan nupi dusu kapadi lepti ayuk nungthal numida yenghaitare magi maw matawaduda numitugi numidang amuk osilakle aikhoi kharasu legasi hanaduna makhoigi sangwaiduda pung 12 makhai phawba aikhoi su tumna dabi adumuk leirami adumna pung 12 makhai tasla paduda
nupi masadana phamthariba kaduda susut amuk he kaplakhi adubu mayam changlaga themlaga pusilli amuk heksu kaduda changlaga amkosu kapi adamna tawbe hamalakpadagi mamadana su masanupi duda asumna chakhi kari noibema nangna toriba se phana yamna su ngang base batorabani adubu nang pakna handine tongno matungda adu phatabani asi hairaga masanupi duda mamadana chakhi madudagi masanupi duna kapaga asumna mahidakhi kaidawre aina asigi kaasida asum leijabase nakhoida aina kari akai basalage aingonda wa amata haidakanu aigi thopa leijage adumna haibadada mamana mukhumlakhi hey ne kaka mayamna lekli base tumba yararoi ne pungsu ayongna takrabani asi hairaga mamana kana thimi mama masa ani duna ngarang ngangnabadudai khoisu phana kuina tumthaba yaramde adubung hak leiragadi ai khoisu tumthaba hairibasi pura tumba makti nati angang aduna kaptuna leirabanina ai khoisu uirum sarum tawduna adomak leikhi asumna hak leiragadi pung ani makhai tarak lei angang adusu adum kaptuna leikhi aisu aduna tarapadagi phuklawna hagotuna aina asumna sinda sonjaki masingang se asum kaplaga adumak leirabadi masa si soklani asi khalaga isu angang aduda asumna kauki tombi kadarage namuna sado amata yararoi ne asi hairaga aina imung da sangi adubu makhoigi thong adusu purak lomba nati kaba ngasalaga thamlami adamna aina changsalaga angang aduda yengluba matamdadi masina sikhibagi mawongda kuru khuda kulaga kaplaga leirambadagi phuklawna hagotlaga upugi kasilamada phalawna chansingki madadagi aina mo tombi nang aduda kadawribano tholao asi hairaga isu khonse khara kalapna haki aisu kharadi khautak saribani adudagidi makhoigi imung manungi miyoi singado hagotlaga kaidawre haidon hanglakhi makhoin adum hanglakpadagi isu aingonda thokriba thodok singado loina tammi aina adumna tambadagi angang adugi mama itei maduna asumna haidakhi karinu ibungo nangna hairibadubo tombidi ngasaidagi aigi nakta tumini adumna haidakpadagi isu aigi sasi khangki he kirakhi adudagi itei maduna nangi bhamna oiramgani ibungo karisu tawdise tombidi aigi nakta adumak lei apharise nangsu tumtharuro asi haidakpadagi isu ningjing mangjing nana hoi itei ma hairamlaga aisu mapalda tholakhi makhoisu aigi waheduda makhoisu loina khautakti sanarabani asum tawdana nongan khrei aikhoisu amo numidangi leknabagi thorang amuksu leplami nupi masadasu kaptre adabo saw thawa habidi yakidre isi dada hairaga kappoina heboy phamung aduda drip kaplaga adamak lei aikhoisu sangwe duda jor sanaraga leidibani pungsu ahingi ama tadorabani aikhoisu tumna se hainaraga tumbaga makhoigi makhura mapalda tumbado hekta kanagumba amana nambagi mongda ik tawraga mamit mana kakto ongkhatlaga leirangki imanaba amana aikhoida bai itawse kenoma tawkhre bai hugulo amta asi hairakpadagi aikhoisu hobi imanabadagi manakta changsilei aduga aikhoina mabu makhong makhut babiraga tairel pungphaina haidokpiduna phathabire karisu thoidokpadi tawdre khojule kham tawraga okthoi masigi matungda yumthakasida mi amana sembagi mokholda hekta tamnarakhi aikhoisu upaidi laite tumin lei aikhoi bodi taruk mukti sui adu hakna kibadi phaude nihak leiragadi tamnabadasu phakre ahingdusu hokre hayang astini haba numidang adusu aikhoi leknabani haiduna laknare pungsu mapan makhai muktare ngalibanina aikhoi mayamsu phamduna wari watai tawraga leikhi angang nupi masa adudi mabung amadi masiagi phamthariba ka aduda tumin hiptuna lei ngahak leiragadi imung manungi makhoi masalauna rakhi aikhoisu kaidarage haiduna sangsilaga yengluba matamdadi itha thajadana yong ani khak laklaga makhoigi katliba haira mayamadubu sadana leirami madudagi akhuna sajara sanu haiduna pijari yumda leiba asa thak mayamsu pijari imung manungi miyoi singsu wa amuksu kapnarai yong ani du upada yong ani dusu saba thakpa loira phaba chatre talabasu salo yate
adamna satlo yadabadda imung manunggi miyoisingnasu koitan he tali adubu angang nupi masadugi manak aduda sangsilaga koilei leiraga adamuk leikhi angang adasu dada sisi hairaga kappa yaba kaplaba matungda wanthakre yong ani dusu nampudu tankre madudagidi angang adasu gyan taraklaba matungda asum hairakhi dada sisi di kadai de sakrage adam hanglakpadagi mama mapa anina asum haikhi ibema kadai dagi dadano kadai dagi chisiano amata lakti ngasai gidodi yongni mahabali dagi nantorak poiramgani mabuk lambagi masinjak sajaba laksabani asi hairaga themki adam haibadagi angang atana asumna khumlaki nati dada sisini ngasai laklibadudi yong nati ai sujatkani makhoi ki manakta asi hairaga mahaksu adam ni ngai tawraga lekhi adam na sum lairaba matungda pungsu tarani thui helaklabani imung dusu tuminna leinakre aikhoi su tumthaba hongnare pung ama helakpa aduai matamda yamna kiba khonjel amada nokpa tarakhi khonjel adu tarakpa de gesho phuk hokotuna mathang hokdoi lairiba makhuisingna so hainarai kaino hojik nokpa khonjel do kadai da kino hape ti tahawe adubo mapung phana di tahawdi adam na hairakpa dagi aina asum haikhi bhai mai kai di khangde khonjel do nillegani koi pai bagom toriba si sab sabidi aisu khangdre talaktuda seba toriba makhura duna thangani lafude yunglaga thamlebado lenglai aikhoi su toriba mo motoduda yamna kinare kari matawno torisa haina duna aikhoi maraktagi itaw amana makhura dada asum hairami bhai thangani do satoklaga nakhutuna mukta siana payu asi hairaga makhura dasu thangani do sakki hek tawbada mi amana khongpangna korokpago makhura do supai baithokhi makhura dasu gyan mangkhri tanja aduda yamna kiba saptraga loinana yumthaga dudagi mi amana sapagi mokholda tin mathaga do grong launa thilaki adamna tawba mokhol tarakpadagi yana khalu khadasu mi na sembagi mokholsu taraktuna tamnaba horakhi tawribo mo tawsinga dudai khoisu kibani sasi yadramani adugi su mathakta makhura dasu ising tharaga aikhoi myam changnaga laknari bani imung dagi su mi yamna lagna rakhi adumna lagna rakpada dai khoisu kaidaragi thong hango haiduna thong adu thillaga hangi adubo imung dagi asum hairakhi ibungo sa thong hangba yaroye tombi se siengki tawe tombi se siengki tawbada manung dagi thong lombani adumna thong hangba yaroi hairakpada dagi khoisu tokphom khangtabadagi aikhoina langbadagi thangnariba yumlon kero nabasingi miyoisingsu laknakhi adumna laikagi miyamsu lakpadagi tamnarambasing adusu loina phakre imung dusu thong hanglakhi makhura dusu gyan tari tombi dusu sorma pi ama holaga mongol gi ka adada ising thadana laknari madudagi aikhoisu khujulai kham khara thadoktuna ingthanare tanja adada amuksu ngasai yongani dusu thongkaldagi yumlomda onsellaga yingduna leirami aikhoi gi maraktagi imanaba amana yamna sauraga masin thiraga nungthomi adabu kamaina khanglibno khangde imungda laikatnariba tombi aduna yamna sauna yong aduda nungna thonganu hairaga yamna kana laurakhi imanaba dusu yong ani dubu tanaraga chenkhi adudagi aikhoisu imanabado koksimba thoi talak aduda phau haiduna laurai aikhoisu yengba thorakpa matamda nakalomda tombi adusu mamit manado onkhatlaga senthokhi matawadu ubadai khoisu kiboy pakhapoi khoisu lauraga tusille madadagi imanaba yong tangkhibaduna tombigi mokhwang kolaga asumna hairakhi kana no amukta lao ai ithanta phaba ngamdre adamna hairakpadada aikhoi mayamsu chensilli aduga phare tombi adusu aikhoi mayamna pusilakle adabu tombi aduna yamna sauna asumna hairakhi nakhoi loina aina hatkani amata lemna tharoi asi hairaga mahaksu wangang lakhi aikhoi sumana hairiba singado tadabida pusilakhi adubu tombidi masindasu lawba khongbadi kaya ama tawrakhi adubu yamna ngakpa amana tombi aduna asumna hairakhi karigino nakhoina aiki inaunupi lawba lakpa matamda nakhoina bu thingliba dadasu asaida ngairaga lehawi asi hairaga yamna sawi adudagi laikagi amabi oiba lairam tiram chu khara khangba amalai mahakna lai khuramdana phathare nupi masa dusu tumina lekre hidak lang thakaptuna laikai ineduna seba lekre nongam phungam phunga lakle mayam so mahai pathanare
ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 5:30ꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯇꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯊꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯪꯈꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯤꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯁ, ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯔꯦ"꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯝ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯦꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯀꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯇꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯁꯇꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯇꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯊꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯦꯛꯄꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯦꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯝꯅꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯤ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇꯗꯤ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 1:30 ꯑꯗꯥꯏꯗꯒꯤ 2:30 ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ꯫ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯂꯕꯁꯨ ꯆꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯁꯣꯔꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯣꯟꯗꯝ ꯅꯥꯗꯝꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯇꯩ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯏ꯫ ꯂꯣꯟꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯊꯦꯡ ꯑꯃꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯤꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯥꯎꯠꯁꯥꯏꯗꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯈꯤ꯫ ꯏꯐ ꯐꯒꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯀꯨꯝꯑꯣꯟꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯍꯣꯏꯗꯨꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯀꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ WhatsApp ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫